Çok uykum var ama odamda uyumak istemiyorum. Acaba nerede uyusam? Buldum. Murat, Elif. Nerede? Elif nerede Murat? Görmedim ki Elif hiçbir yerde, daha hiç yok yani, nerede? Nereye gitti? Bilmiyorum, hadi televizyon aç, televizyon izleyelim. Odasında oynuyor galiba. Evet. Neyse hadi bakalım. Hadi aç televizyonu, kumanda orada. Birlikte seyredelim televizyonu. Murat, Elif Sinem de yok. Kafa dinliyoruz resmen. Bir tane film aç seyredelim ya. Oo süper. Ya, içecek bir şeyler mi hazırlasam acaba? İyi hadi bakalım. Bu sesler ne ya? Murat, horlama seslerini duyuyor musun? Evet, horlama sesi var. Bu horlama sesi nereden geliyor? Bilmiyorum, dedim. Elif Sinem bir yerde uyuyor mu kaldı acaba? Olabilir. Gel bir bakalım nerede uyuyakaldı. Bence o var ya, kesin odasında uyuyor. Bu nasıl bir horlama böyle, tabureye kadar geldi sesi. Elif. Dur seslenme uyuyor, çık. Odasını kontrol edeceğiz. Bak bakalım odasında mı uyuyor? Bu saatte ne uykusu bu böyle? Elif. Bak bakalım Murat. Yok mu? Elif. Nasıl yok ya? Bak bakalım odasında. Buranın da ışığı açık. Nasıl yok Murat, odasında uyumadı da nerede uyudu? Murat, yastık yorgan da yok. Allah Allah, nereye götürdü acaba aldılar? Elif, Murat banyoda mı uyudu yoksa? Bilmiyorum, bakalım. Horlama sesleri geçmedi hala. Evet. Elif. Murat, sen bir tane Egemen'in odasına baksana, yan tarafa. Sen yan tarafa bak. Orada mı? Bizim odamıza bak. Elif. Bir yerde uyuyakalmış galiba Elif. Horlama sesi de geçmiyor. Nerede uyuyakaldın? Murat hiç olmadık bir yerde uyuyabilir, yine uyur gezer olduysa. Elif. Bücür kaçıyor, bücür. Murat, sesleri dikkatli dinleyelim. Evet, çok yakından geliyor ses. Evet, buradan geliyor ses. Çok yakından. Sen aşağı bak. Ben de asansöre bakacağım, tamam mı? Hadi bakalım. Bakalım asansörde mi? Murat koş. Elif sen ne yapıyorsun? Burada uyunur mu anneciğim ya? Şuna bak, yastığın yorganını almış, asansörde uyuyor Murat. Elif. Murat gel. Elif asansörde uyuyor, gel. Bak ya, geri kapandı kapı. Elif Sinem alıp da yukarı odasına çıkarsana, ya da dur söyleyelim de gitsin. Elif. Uyur gezer mi olmuş? Kalk bakayım, burada uyunmaz, kalk. Kalk bakayım, hadi kalk. Niye burada uyumaz? Hayır olmaz, odanda uyuyacaksın, kalk bakayım hadi, al yastığını. Hadi bakalım, gel buraya. Doğru odana, yürü. Odana gidiyorsun, odanda uyu. Ama ben odamda uyumak istemiyorum. Buldum, burada uyuyacağım. Ama şu büyük yere geçeyim. Burada uyuyacağım ama öteki evdeki merdivenler daha büyük. Oh no! Şaşkın kız, ne yaptığını gördün mü ya? Gel aç televizyonu ya, devam edelim keyfimize. Murat, horlama sesi geliyor yine. Ses geliyor ya. Odadan bu kadar ses gelemez, gel. Yine nerede uyudu kaldı bu kız? Elif. Murat gel bakayım, sesler çok yakından geliyor. Elif. Murat gel. Bak uyuduğu yere bak, şimdi de burada uyumuş. Elif. Anneciğim sen niye böyle yapıyorsun? Kalk hadi, düşeceksin. Kalk, yürü. Murat yardım et, düşecek şaşkın kız. Kalk, yastığını da almış. Uykucu cüce gibi geziyor, al şunu. Odamda bir şey vardı da getirir misin? Odanda hiçbir şey yok. Odanda çok konforlu bir yatağın var. Hadi gidip yatağına git hadi. Tamam, ben senin uyumanı istiyorum. Odana gider misin hadi? Hadi dedim Elif. Bu saatte ne uykusu ayrıca ya? Siz giderseniz gideceğim. İyi tamam, hadi biz gidelim Murat. Odana gidiyorsun, odanda uyuyorsun, tamam mı? Siz gidin gideceğim. İyi tamam, hadi bakalım. Gidelim gideceğim. Ay Elif. Acaba nerede uyusam? Buldum. Çok değişik bir şey. Odasına gitmiştir abi, bir çay demle de izleyelim televizyonu ya. İzleyelim de Murat, bir tane internetten baksak mı? Bu çok değişik bir durum bence ya. Bilmiyorum ki. Biz televizyon açmamış mıydık? Geri kapanmış. Ses geliyor. Yine horlama sesleri geliyor. Ya o yukarıda uyumuştur. Neyse boş ver, ben çay koyup geliyorum. Hadi bakalım. Murat aç şu televizyonu Allah aşkına, güzel bir film aç ya. Tamam. Hadi bakalım. Murat koş. Ne oldu? Gel. Elif Sinem. Anneciğim burada uyuyor mu hiç ya? Murat mutfak tezgahında uyuyor şimdi de. Elif. Burada uyuyorsun, farkında mısın? Anneciğim sen niye böyle yapıyorsun? Niye odanda uyuyorsun? Odamda uyumak istemiyorum. Neden? Çünkü
Değişik düşük diyor ya. Anneciğim farkında mısın? Çaycının yanında uyuyorsun ya. Olmaz böyle, burası sert, rahat değil. Üşürsün ayrıca, yürü. Ben sertleri daha çok seviyorum. Elif buraya... Ya of ya. Elif! Anneye of denmez, yürü. Of of of. Doğru odana. Murat şu yaptığına bak Elif'in ya. Bir tane film seyredelim dedik, yine burnumuzdan getirdi. Elif geliyorum yanına, yürü. Yürü çabuk, odana yattığını göreceğim. Bekle beni. Yürü. Geç bakayım. Ya ne kadar güzel odan var, konforlu yatağın var. Elifciğim masanın üzerini sakın düşünme. Buraya gel Elif, bak burası bak. Elif burası dedim. Anneciğim orada nasıl rahat edeceksin? Dur yapacağım. Elif dedim. Eyvah, Elif Sinem şimdi bize çalışma masasında uyumak istiyor. Kızım sen niye böyle yapıyorsun? Şu yaptığına bak, pijamaları da giymiş. Buradan bir düşersin küt diye yere, korkarsın, ayrıca canın acır annem, hadi. O zaman neresi biliyor musun, ben söyleyeyim mi sana, şahane bir fikrim var. Yatağın. Hayır. Buraya gel, kaçma. Elif gel çabuk buraya. Of ya. Elif buraya gel, asansörde de uyumayacaksın. Asansörde uyumayacağım. Tamam yok, geç odanda uyuyacaksın. Tamam ya bırak. Geç hadi bakayım odana. İşte bu. Yumuşacık bak, çok rahat, gördün mü? Bir de küt. Rahat değil bir kere. Hadi bakayım sen şimdi uyumaya başla, hadi. Dua et, güzelce uyu. Oh be. Aa şu yaptığına bak. Annem beni evin içinde buluyor. Ama daha güzel bir şey biliyorum. Sauna. Dur yastığımı alayım. Şöyle. Hadi gidelim bakalım. Hadi ben uyumaya gidiyorum. Murat. Sonunda odasına yatırdım. Bücür sen ne yapıyorsun? Üstüne basacağım, yattığı yere bak ya. Bu da Elif gibi değişik değişik yerlere yatıyor ya. Şaşkın mısın nesin oğlum sen ya? Oğlum git de sen de konforlu bir yere yatsana. Senin tekli koltuğun var. Murat sonunda odasına yatırdım biliyor musun? Kumanda kaybolmuş ya. Kumanda mı kaybolmuş? Aradım. Herhalde listem aldı götürdü kumandayı. Bu kız bize film seyrettirmeyecek ha. Evet. Ah burada yedek kumanda var. Sen bununla filmi aç. Evet. Bir tane çay içip de film seyredemedik. geliyor. Yine mi Dur. Yine mi horlama sesi geliyor ya? Bu kız yine nerede uyudu Murat? Yürü. Bakacağız tekrardan. Oo, Elif Sinem böyle yapmasan gerçekten can sıkıcı ha. Murat gel bakalım. Yine merdivenlerde mi uyuyor? Elif. Merdivenlerde yok. Asansörün içine bakalım. Sesler sanki buralardan bir yerlerden geliyor yine. Geç bakalım. Murat asansörde de yok. Aşağıdan geliyor ses. Ses aşağıdan geliyor, aşağının ışığı açık. Ben asansöre gidiyorum. Bak Bücür burada bize yer gösteriyor. Bücür. Nerede anneciğim, abliş nerede, sen daha iyi bilirsin. Burada anneş. Ne? Burada nerede? Aa saunanın ışığı açık, Murat gel. Murat. Elif'in uyuduğu yere bak. Gel Murat gel. Murat asansörle mi geliyorsun? Gel Murat gel. Gel bak nerede uyumuş, gel. Bakar mısın şuna? Saunada uyuyor. Bu kız niye odasında uyumuyor ya? Elif gelir misin? Çık bakayım. Dur bekle. Hayır hamama da geçmiyorsun, yürü. Murat yakala şunu. Murat tamam. Bak gel, şimdi de oraya geçiyor. Kızım sen niye normal yerlerde uyuyorsun? Buraya gel. Aa şu yaptığına bak. Ne yapacağız biz şimdi? Burada uyusun tamam ama uyusun. Banyoda yaparım. Olmaz annem, ıslak zemin burası, gel. Yapayım. Tamam ne yapacağız biliyor musun? Sen en iyisi hiç uyuma. Gel. Gel sana sürprizim var, gel. Gel sürprizim var. Sen bizim yanı başımızda uyuyacaksın, gel. Gel ben sen. Yok kanepede değil. Madem anormal bir yer istiyorsun, çok güzel bir yer buldum ben sana. Nasıl? Yürü. Geç bakayım, bin asansöre. Yürüyerek mi çıkacaksın? İyi yürü hadi. Sen de gel. Tamam geliyorum. Ben zaten geleceğim kızım, yürü. Bugün tutturdu anormal bir yerde uyuyacağım diye. Bücür de senin yaptığını yapıyor biliyor musun? Şu merdivenin altında uyumuş. Nereye kayboldu yine o? Bücür neredesin? Al şimdi de Bücür kayıp. Bücür. Asansöre mi girdi bu? Bücür. Hah işte orası. Yanı başımızda uyu, tamam mı anneciğim? Ama buraya canım nerede? Bu masa olmaz. Ah Elif düştüm, bak ben sana dedim. Masa olur. Çünkü bu masa. Murat şu yaptığına bak, gel. Nerede uyuyor ya? Şimdi burada uyuyacakmış. Tamam bir yerde uyusun da biz de televizyon izleyelim abi. Sen orada uyu kızım. Tamam sen burada uyu, tamam mı? Murat çayın yanına tatlı hazır masada, gel. O zaman ben yemeğe başlayayım. Yemeğe sen nereden Ay, başlayacaksın? yemeğe başlayayım. Ben şuradan başlayacağım. başlayacağım. Ben de şuradan başlayacağım. Elif Sinem bak, buna razıysan eğer bu masada uyuyabilirsin. Seni çok mıncıklarız ona göre.